Bismillahirrahmanirrahim. Kalau bolak-balik matur, sesuatu itu ono aturane. Misalnya ngeten, sampean sedekah nganggo duit koin 100 ripis. Iku ora pati disenengi mbek pangeran. Mergo kowe ora pati seneng dhuwit 100 ripis. Disedekah sing ditampa sing kowe wis ono senenge. Misale 1000 utawa 2000, tambah kowe seneng tambah ditampa. Jadi kowe ora dadi sedekah kudu ono faktor disenengi. Misalnya sedekah ning santri sego mambu, gede jenenge ora seneng. Itu sami kalian arti ayat wa atal mala ala hubbihi. Jadi nak sedekah sing wis ana senenge. Paham nggih? Mergo nek kowe ora seneng disedekahno mboten. Mergo niku sebab nuzule ngeten wonten sahabat sing setengah medhit. Dadi nak panen kurma sing elek-elek disedekahno wong. Nah sing apik dienggo dhewe. Terus keturunan ayat ya ayyuhalladzina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ard wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna walastum bi akhidhihi illa an tuhmidu fi. Kowe nak sedekah ya sing apik, sedekah kok sing elek. Umpama posisi sebagai penerima ke nomor ambek merem. Dadi umpama posisi kowe wong melarat dikek sedekah sego mambu ke nomor ambek merem. Wala tayammamul khabitha minhu tunfikuna walastum bi akhidhihi illa an tuhmidu napa fi. Jadi pokoke walhasil sedekah utawa apa sing kowe sono seneng. Ya sedekah bisa saged dhuwit amal apa sing ana seneng. Ini ngoten maksudnya panjenengan. Langsung telu ngono. Cuk. Dapat warna-warna mesti ujube to. Misalnya ngeten deh, contoh gampang. Kula mbak tok haji. Terus PD, kok al hajil mabrur ra salahu jazaa'un ilal. Nak kaji ku mabrur ya swarga. Tapi urusane untuk swarga kan ngenteni sifat mabrur. Ya artinya kan paling enggak kita arep-arep swarga ngenteni bener-bener haji kita napa. Ora ngerasa mabrur tok wis ujug yo. Nggih betul. Lho kan sami to. Semua janjinya Allah tenggene manusia mesti dibarengi sifat. Artinya cara sakniki kriteria. Misalnya al hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal. Rak nyebut mabrur. Berarti ketika ki arep arep swarga, berarti ki kan GR wujud kaji mabrur. Padahal dereng mesti napa? Mabrur. Salat nggih ngoten, nek wong nglakoni salat ngene-ngene iku diganjar ngene. Tapi urusane untuk menjadi itu ana syaratnya iku qad aflahal mukminun, ana sifate alladzina hum fi sholatihim khusyu'un. Sekali tidak khusyu'un mlebune ya fawaidul lil musallin alladzina hum an sholatihim. Jadi masalah utama kita itu sing paling enak mboten ngoten. Mun ngadul kula. Paling enak misalnya ngeten. Haji mabrur walesane suwara. Tapi nek sampean eling Allah. Ya Allah, kula njenengan takdir haji. Ya ampun. Sampean tuh kan tidak wajib dong ya, arep-arep pahala itu kan sesuatu yang tidak wajib. Allah sendiri yang janji. Ya terserah Allah. Kita sendiri kan tidak wajib melakukan apa? Arep-arep. Kan gak ono ning Quran kowe kudu arep-arep kan mboten ana. Sing ono perintah ke sing ikhlas. Makanya ngendikane sing aran Wahab Zakaria Al-Ansori, kenapa muni lillahi taala itu tidak wajib kok jadi syariat? Sholli fardhu dzuhri lillahi taala, usolli fardhu maghribi lillahi. Karena kata usolli, saya sholat itu kalau nggak diakhiri lillahi ta'ala rawan ujub. Iwak mau gue ben niat ngono tok. Jadi usolli fardhu dzuhri ben wong niat. Tapi nek usah niat ujube tetep kudu dilangi lillahi ta'ala. Usolli fardhu asri kudu ditutup lillahi tau. Agak ngono men dasem gede. Jadi rumahan niku pun ulama mulai istighfar oleh bunuh khatun nafsi iku mun mentek amek to ben. Ah, mboten nek wong ikhlas malah seneng Allah, timbang jadi. Berarti yo iki ndek apa kok wis semangat. Lah nek sampean semangat krana janji-janji iku monggo nek rame-rame kok. Tapi ora ayem. Ora kelar suwe maksudnya ngono. Bagi saya nak nyuwun. Tapi bayang none husnul khotimah itu ampun kok terus mlebu swarga utawi itu khotimah itu kan Nabi nyebut mangkana akhiru kalam la ilaha illallah napa ya
Jadi husnul khotimah itu akhir hayat kita itu menyatu iman kalian Allah Subhanahu wa taala. Iman kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sebab itu teng muin nak wonten keterangan ngeten. Di misalnya tiang badhe mati. Wis keler-keler. Mun muni Allah. Itu jangan sampai diajak ngomong yang lain. Pemene kon tanda tangan sertifikat. Mergo nak sampai dikon ngomong liya itu nanti kata Allah tidak akhiru kalamihi. Berarti kata Allah tidak sebagai akhir kalami. Jadi misalnya ngeten. Pemene kiai tong juga ape mati. Baru ini Allah terus dileng, Pak, pasti pondok waris sinten? Lah nak misalnya akhirnya nyebut Zaid, berarti akhirnya kalamihi kan Zaid, ora sida Allah. Tong juga. Pak, montor atau sawah sing bagian kidul kali ini bagian sinten, Pak? Anak itu bagiannya Amar, berarti akhirnya kan gak Allah kata-katanya Amar. Sebab itu husnul khotimah itu ngendikane muin diakali, disiasati. Nah, seorang sing sakarat wis muni Allah itu lereni. Akhiri semua pembicaraan duniawi ben akhirul kalamihi napa? Allah. Jadi husnul khotimah artinya akhir pungkasannya. Sudah akhir pungkasannya begini kok. Mangkana akhirul kalamihi napa? La ilaha illallah dakhalal jannah. Terang ngomong ke mau terakhir masalah ini gua bid'ah niku pokoke nerangno bid'ah ku repot. Ora kok nak nerangno tenanan koyo wong alim terus sing bener Muhammadiyah. Wong NU seneng ibadah sing akal-akalan. Nah ibadah wong NU mulai nisfu Sa'ban sampai sing jelimet. Kula niku lho jujur mawon iki. Wong paling bingung wong alim sing jelas nak nyangkut ibadah. Sampai nak ngaji muin koyo apa muin ngritik salat nisfu Sa'ban nggih mboten. Nggih mboten. Sementara kita sebagai NU di tradisi sholat itu Sa'ban. Sampai anak ngaji muin wah kaya apa ngritike kitab itu iku ning perilaku sholat 10 Muharram wah entek ngamek. Wah hadis dzalika maudhu'atun entek ngamek. Tapi kita duwe komunitas di jamaah sing perilakune nerangno bid'ah ku sensitif. Setidaknya ini sampun kalambah dene kasarul muslimin tentang al-madhab atau tiga akhir surah pada akhir dari ijazil Quran atau ini kalau jawab ya ini pertanyaan terakhir kalau jawab menyangkut bid'ah. Bid'ah itu persisnya kata bid'ah itu kan ya terus ala wa iyyakum wa muhtatsatil umur fa inna kulla bid'atin dalalah wa kullu dalalatin. Nah, jadi asli redaksi Nabi itu ala wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Kamu itu hati-hati terhadap hal-hal yang berbau baru. Berbau baru terutama yang terkait agama. Ini sing dimaksud Nabi man ahdatsa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa raddun. Di agama kok mbok gawe-gawe nganggo aturan dhewe kok. Wa kullu bid'atin dolalah. Setiap bid'ah itu mesti sesat. Yaitu memperbarui agama. Itu sesat. Wakulah dalalatin. Nah terus kemudian ketika era ulama, kata era Imam Syafi'i, era Ahmad Hanbal, yang dimaksud bid'ah itu apa? Tarifnya bid'ah itu. Ada yang mentarifi mengada-adakan sesuatu yang tidak ada zaman Nabi. Itu mesti bid'ah. Tapi kan sesuatu itu kalah mbek fakta. Misalnya mbek fakta ngeten. Zaman Nabi ku wong ngaji ora nganggo muin, ora nganggo wahab. Zaman Nabi ku wong perang nganggo pedang. Apa saiki ya perang nganggo pedang senajan to musuh nganggo pistol. Mergo zaman Nabi nganggone napa? Pedang. Kita di satu era sing nak ngaji nganggo pulpen, nganggo kitab. Apa zaman Nabi ngaji nganggo jalalain? Sebab itu takrif mengadakan sesuatu yang tidak ada zaman Nabi ditambahi mengadakan sesuatu yang tidak ada zaman Nabi. Dan sesuatu tidak Islami, teman. Sebab itu terus dibalik. Ono bid'ah itu ada dua. Ono bid'ah dolalah. Jadi wis gawe aliran sesat dan tidak Islami. Ya taruh saja kalau Indonesia ini ono aliran Ahmadiyah. So aliran sing aneh-aneh to gitu. Ada bid'ah hasanah. Bid'ah hasanah itu ulama dulu kabeh nyontono kayak madrasah. Sistem madrasah itu kan enggak dikenal zaman ulama unas salaf. Tapi dipakai mulai periode Imam Haromain, Imam Juwaini, Imam Ghazali itu ada madrasah. Nah terus bid'ah itu berkembang terus.
Nak sampean takok bid'ah, Mas Toriko ki bid'ah zaman Nabi ora ono wong dijak grudak-gruduk wiridan ning Pangdam, lapangan Pangdam Brawijaya. Istighosa kubra ning lapangan. Iki bid'ah kabeh. Apa tahu Nabi wiridan ning lapangan? Ora usah salat isu Sa'ban apa ae ora ono to nggih zaman Nabi. Jadi masalah utama kita nek ikhlas kalian mboten. Salat isu Sa'ban misalnya. Selama diakhiri dengan lillahi ta'ala kan salat itu khairun maudhu'un fa'aksir au akillah. Salat pokoke apik. Cek kowe mbok akeh-akehno, cek mbok sithik. Pantangane salat namung wektu 5 kan. Fil awqat al makruhah iku bar asar, bar subuh, zawalus samsi. Di luar itu mesti baik. Jadi salat sing mesti haram nu bar asar nganti surup, bar subuh nganti tuluus samsi karo pas subuh srengenge, pas zawal. Ini istiwa. Selain itu baik. Lah kemudian, nah ini sing dadi masalah kemudian ono amalan-amalan sing menunjuk waktu. Misalnya sholat nisfu Sa'ban, sholat tasu'a, sholat asyura. Tapi itu hakikatnya kan hanya penamaan. Saat kita sholat kan tetap lillahi ta'ala tuh. Misalnya usolli rakaataini nisfa Sa'ban, tetap napa? Lillahi ta'ala. Jadi menurut saya itu tidak masalah. Sing masalah itu ketika nanti kaifiyah sholat orang kaya zaman Nabi. Mulane nggih nyuwun sewu nggih. Tiang-tiang NU sing alim niku gedeng Muhammadiyah perkara tarawih kan ndak masalah jumlah 8 sebetulnya. Protes kenapa 4 rakaat gak dipisah sampai tahiyat. Nggih betul. Kiai-kiai ngalime lho nggih. Kan ndak nyoal jumlah 8 nih. Lho masalah jumlah kan bebas to nggih. Ulama ijma salat 3 rakaat yo ibadah, 4 rakaat yo ibadah, 6 rakaat nggih. Lho nggih mboten. Fair mawon lho. Kan tidak harus 20 kan untuk menjadi ibadah. Untuk menjadi ibadah loh. Untuk dikatakan tarawih harus 20, tapi untuk menjadi ibadah salat sunat mosok kudu 20. Lho beda ta nggih untuk dikatakan tarawih membuat Pak Pri keberatan ora. Untuk dikatakan ibadah salat itu kudu 20 rakaat apa bebas? Untuk dikatakan ibadah. Bebas kan? Sampeyan salat 2 rakaat ibadah. 4 rakaat nggih ibadah, 6 rakaat nggih ibadah. Wong as-shalat khairun maudhu'un fa'aktsir au aqil lah dhewe Nabi kan. Cuma kan wonten masalah sing KNU rapati sering KNU sing alim mboten masalah wolu niku. Kan wonten tradisi 4 rakaat sak salaman. Lho yang mereka ada sering napa? 4 rakaat sak salaman. Karena itu tidak ada zaman Nabi. Godawe Nabi as-shalatu masna salat trene kalih. Bahkan sing 4 rakaate mesti dipisah mbek tahiyat. Tidak ada salat 4 rakaat gendeng itu enggak ada. Salat itu mesti loro-loro. As-shalatu masna. Bahkan yang 4 rakaate mesti dipisah mbek tahiyat. Tapi untuk orang pulau ora ono hadise, Pak. Nabi malah ning riwayat 8 to. Riwayat lho nggih. Wong tarawih mulai Sayyidina jadi nak salat itu bebas. Untuk dikatakan salat itu yang penting 2 rakaat atau 4 rakaat dipisah mbek tahiyat. Jadi nak bid'ah aku repot, nerang bid'ah itu kabeh bid'ah zaman akhir ngaji nganggo mikir bid'ah. Mulane Mbak Mis Babangilan oleh nak rifi bid'ah kakean ngaji mik ya haram. Oh, pokoke bid'ah, tik ya bid'ah. Lah nak cara kiai mun kiai-kiai kaya kula bar alah gak VCD porno agak bid'ah. Agar gak pornografi. Lah masalahnya ki napa teknologi mbok go ngaji ya kena, mbok go pornografi ya kena. Wong alat ngono. Mik kan ngoten to, buka joget ya kena, buka pidato ya kan. Nah, mik go dangdutan ya kena, go adzan ya kan. Lah nek misbah nak review ekstrim bid'ah. Adzan lah nganggo mik yo tetep bid'ah. Ayo repot yo nak ngoten iki kakan bid'ah. Mulane wonten tiyang sing rapati cocok misbah nak nggih guyonan. Nak ngoten bid'ah sedanten Pak, nyekel dhuwit bid'ah nabi ra nyekel dhuwit. Nabi zaman dhisik dinar to. Masalah bid'ah itu kabeh bid'ah, pancen erane ben. Nabi rene Pak Jaran, saiki ben Pak Jaran. Anane sakniki mobil. Misalnya di rusunan Nabi mangan kurma, untukmu lidas tenan. Jawa. Nah, nurut bid'ah mangan beras bid'ah, Nabi dari kur. Lalu dari Imam Syafi'i umpama bid'ah ditakrifi bebas, wong liyane Mekah bid'ah.
Mulane wonten pertanyaan ya. Jubah niku sunat ta ora? Rata-rata ulama usul fikih darani gak sunat. Ke jubah pakaian Arab. Abu Jahal ning sejarah jubahan betul. Lah sampean delok film-film Arab Saudi sing selingkuh sing Abu Jahal Abu Lahab gambare jubahan apa? Masa Abu Jahal pepen akal terus preman celananan jin kaosan ketat. Indonesia malah apik jelas. Gaya pakaiane wong dolim ku celananan jin suwek-suwek ambek kaosan ketat. Tangane tatonan. Nah sing kiai ya lunak ngono kok Pak Pri. Lah nek wong Arab, versi film Arab lho, Abu Jahal ya jubahan, Nabi nggih napa? Jubahan, Umar nggih jubahan, sing wong nakal-nakal nggih napa? Lah nek ngono jubahan pakaiane Nabi pakaian Arab. Misale, cara pertanyaan usul fikih kan. Jubahan gawan Arab apa gawane Nabi? Padha mangan kurma gawanane Nabi apa gawan mergo bangsa Arab? Lah nek padha-padha ngoten nak wong mangan beras tidak, sing sunat mangan kurma iki untuk ning Jawa entek kabeh. Oh, mangan kurma nek isih untuk Jawa entek loro nemen. Mun linu to nggih. Wis ra warak linu. Masalah-masalah ngoten niku asline ku ngukumi wong perkara ra cocok ngono tok ujug-ujuge. Ana wong gedeng salat ning Pak Ban perkara ra cocok. Barang-barang asline urip ku cocok ora cocok. Nggak cocok segala dalil, ada cocok di fatwani. Aslinya kurang apa-apa nih tujuh. Mulanya jari saya ngarang burda kan, walantaro min walian wero muntasiri bihi walamin aduin wero nopo mun fasimi ujung-ujungnya uang nak seneng ya belo, nak gedeng ya rambe. Belo, orang urip orang karu-karuan. Mulanya enak ya kelas nih, ku aman. Jadi ngoten nggih, penamaan itu hanya penamaan isu Sa'ban Tasuro Asyura. Pada dasarnya namanya salat ya baik. Lah eling pangeran ya apik. Misale istighosa kubro ning lapangan Pangdam. Ya bid'ah enggak, zaman Nabi tidak ada. Tapi masa eling pangeran kok elek. Sing elek panitiane biasanya. Rata-rata elek namanya nyangkut panitiane. Biasanya ngoten kan order king pejabat tertentu koordinasi massa. Nah jamaah ben ikhlas, tumpakno truk nyatane sing jamaah eling mbek nangis kok. Panitiane ora pati nangis. Mergo kan ana target politik to. Nah panitiane kan biasanya ngumpul masa kok ana kong kali kong politik to wonten target napa? Nah jamaah ikhlas to rata-rata. Nyatane nangis tenan to rata-rata sing tiyang awame. Lah panitiane ben rawan mboten ikhlas. Biasane kan wonten order ya. Wonten transaksi ini. Karena zaman akhir itu sebutan karu-karuan, rasa dirasaan. Pokoknya paling enak ikhlas nih, sesuatu yang mudah. Tapi sampean gedeng gitu tenang. Saat maksiat itu berani siar. Bandingannya gitu. Saat maksiat itu berani siar. Jadi ini yang Kang Taslim harus tahu. Bandingan kita itu hanya satu. Jadi ketika ulama-ulama sama ini namanya bil hikmah. Saat maksiat berani siar. Inul juga di depan umum. Semua pertunjukan porno aksi berani di depan. Masa kita menunjukkan eling Allah di depan umum larang. Itu ya penting. Sebab itu cara kula wiridang ning lapangan ning gone Pangdam cek iku bentuk istighosah. Jangan kita lawan. Nek ora cocok wis ora usah melok, tapi jangan kita lawan. Bagaimanapun kemaksiatan itu berani dengan siarnya. Masa kita taat rawani nganggo napa? Siar. Sebab itu sholat jamaah itu fardu kifayah. Dan sholat itu syaratnya ikhlas. Tapi kenapa wajib jamaah? Sama delok teng kitab mu'in teng jamaah itu harus di depan umum. Ben dadi siar. Karena bandingannya itu ketika maksiat wani siar atau atra wani siar berarti selesai. Mulai kalau nanti ditangkap tikus, cara jenengan acara agama di TV kayak apa? Presenternya juga cantik wanita, penanyanya juga wanita juga cantik. Itu hukumnya gimana? Penayangan acara religius di TV. Jawaban saya sederhana, jika kita karena ketidakcocokan, misalnya penanyanya perempuan atau acara religius di TV itu artis tuh gitu. Memang rawan maksiat, mereka terjadi kumpulannya lanang wedok mboten mahram. Tapi bandingannya ada itu. Ketika kita melarang, berarti acara TV wis total pornografi kabeh. Karena acara agama kita lah. Bandingannya itu dok. Dari segi kefiah jelas kita kadang tidak srek panannya perempuan, terjadi lanang wedok mboten mahram dan sebagainya. Tapi masalah ketika itu kita lawan, kita tentang. Berarti entek tuh acara TV karek sing acara apa? Pornografi tok to nggih. Karena acara agamanya kita lah. Mulane ketika Syekh Abdul Qadir
La yang bagi li faqirin ayatasadda wa yatasaddara li irsyadin nas illa an a'tahu ilmal ulama wa siyasatal muluk wa hikmatal hukama. Jadi di luar ilmu ulama itu ada siyasatal muluk, teknis kerajaan. Makanya teknis kerajaan itu tadi atas nama ilmu ulama kita mengatakan lanang wedok kumpul haram. Apalagi ditayangkan di TV di depan umum. Tapi atas nama siyasatal muluk teknis kalau kita larang berarti selesai, tidak ada acara agama di TV. Loh ini kan kita juga punya perhitungan gitu. Misalnya bupati kenal Pak Pri, kenal Ki. Atas nama kita ulama, wedi para subhat itu. Tapi nak kiai mau dipareki bupati, berarti para bupati gendho-gendho tok. Malah rawan bupati mau jadi tangan kanane gen. Piro-piro gelem kenal kiai nak menawa kena disarani kon ning masjid membangun masjid. Itu jenis siasatal muluk. Jadi Syekh Abdul Qadir sendiri ngendikan untuk menjadi fatwa itu harus mempertimbangkan ilmu ulama wa siyasatal muluk wa hikmatal hukama. Weling-eling. Itu cuma mokong nganggo ilmu ulama tok. Kudu ana siyasatal muluk ana hikmatal